Chahi kunmarigi den cinema hall da sengdok sengjing gi thabak tawi mana thabak adudagi fanglakpa paisa khara aduna ma hingnaba hotna jai asum tawduna nongma ama dena cinema counter gi mamangda sengdok sengjin tawduna afataba pumba khomjinduna mapanda leiba dustbin da hapsinnaba la ingaida lambi lanthoke tawriba ahan oirabi nupi amagi maikaida gari amana yangna thawraktuna nupi adubu gari aduna thomjilami gari thawba nupa adu hanna yenglamba tawduna chatki adubu ahan adude naba khangduna hakchang adu lambi da taduna lei dena thuna nupi adugi manakta chensilai nupi adugi fibam adu uraga nupi adu Fajana soe haiba kangba ngame matam asida den nupi adugi manakta taduna leiba alangba khudop ama uki khudop adu sanagine aduna dendi khudop adu yamna pamai khudop adu yonbada phangba paisana delgi punsi hingba yagani adugi mana khanthaba tawduna khudop adubu khulladuna magi fekawda hapsilame aduga mafam adudagi chakhirame tanja asida nupi adugi manakta miyam su changsilnarakhi athubada ambulance kawduna nupi adugi hakchang adubu hospital da purami yamna sathiba accident thoba matung police na cinema hall ge mamangi lambi dubo block tawsilame maram aduna cinema yengba kana amta lakpa yararoi adugi numit adugi show khudima cancel torami hall asigi supervisor na denbu movie theater adu sengdoga yumda hallo haina hairame dena athubada hall adu sengdoge haina sabyung lepkhre aduga khudop adu yonthopa chatkani asa amaga loinana thabak tawba horakhe movie theater gi lobby sengdoknaba dena ising pik thanba batil ama puraga laami matam khara sengdok sinjin tawraba matung mana wai taithokpa mafam khudimak ngangba horakhe angangba flow adubu uraga den ngakpana loire matam asida ising batil aduda yengi aduda batil gi ising pumba igumna nganglaga leirame kibana den gi makhutagi batil adubu thadakhirame aduga batil gi ising pumba leimai da hitokhi lobe gi flow pumba ngangsang ngangkhre dena masada thoiba thodoksinga si karino khangjenaba tawringai hol adugi mai adu khappa horakhe aduga mai khappa maraksida dena angangba flow aduda kanagumba amagi khongul taba adu urami aduga magi maikairomda lakpa mali khangawduna mana nupi amagi saktam mami sami urami aduga mai adu pulap mutkhirami masi uraga dengi fibam soksilakhe aduga mana yamna kan laura ami adubo mai adu amuka lai dena manang nakpada koilei leiraga yengbadadi kanasu leiramde mana makagi flow aduda yenglammi mafam aduda isu khongulsu amta leiramdre leiriba haibo ising khara haidoaga leirami dena masi pumnamak magi wakhalno oiramni haina khandoi aduga ma amu wai taiba makha tarakhi lobigi wai taiba losiladuna holda amuk wai taithokpa horakhi flow adu sengna sitki makha da taba popcorn singsu khungatlami matam asida sitki makha da serang amma targa leiba du oi adu khunnaba mana luptharakpada maningi sitta migi makhongma mana urame den khango hogalakhi aduga maningi sitta yengmutadi kanasu leiramde den amuka luptharaga yengami adubo hujikti kanagisu makhong leiramdre adubo man hogalakpada magi hek mamangda yamna phibam kairba yengbada akiba pokpa nupi ama leplammi madu uraga den pakhalakhe mana athubada movie theater dage mapanda chentholaklammi adubu khara selaba matungda dena lambi lanthoke tawbada phibam kairibi nupi adu amuk urami magi haksang pumba mafam khudingi dakpham tai magi makok adu ikai kai gei mamit adu ngaurok ngawi dena nupi adubu munna yengobadadi kanasu oiramdre ayukta theater adugi mamangda accident tawkhiba ahan nupi adu oiduna leirami den masa adu lengba khotpa ngamlamde aduga ma kibagi maklak adu niktuna nupi adu adum yengduna leiri tanja asida gari ama kanna thauruktuna denbu gari aduna thomlammi
ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯗꯦꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯗꯦꯟꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯦꯟꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯥꯏꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯟꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯄꯦꯄꯔꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯃꯨꯚꯤ ꯊꯤꯌꯦꯇꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯤ 4 ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ 2 ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯤꯗ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ